Inatsisartut siulittaasuat aammalu alloriarneq tullermi aaqqissuisoqataasoq Lars Emil Johansen tamassa. Uani eqqaaneqarpoq oqalliseriaaseq ilaatigut ajorsiartortoq. Inuiaqatigiit oqallittarneranni taamatut takussaasinnaasumik assersuuteqalaarsinnaavit? Tassa isumaqarpunga soorunami ajortumik nassarniaraanni ajortumik nassartoqarsinnaavoq. Kisianni oqallinneq pitsaasumik annertoorujussuaq ingerlanneqarpoq aamma soorlu taanna alloriarneq tulleq ataatsimeersuarneq tassani oqallinneq tunngavilersuiffiusoq oqaluuserisat ilisimaaralugit aammalu ataatsimooqatigiiffeqarluni. Immikkoortitaarnikuugatta kattuffinnut, peqatigiiffinnut, partiinut, taakkulu tunngaviginnavillugit suna tamaat oqallisigalugu. Apeqquteqartariaqarpugut isumaga malillugu soorlu namminersulernissaq. Nunatta aningaasarsiornikkut imminut pilersulernissaa ataatsimoorullugu inuiattut kalaallisut imaanngitsoq immikkuugalutsitaarsimasutut oqaluuserinissaa. Qanormi ataatsimoorutissavavut? Tassa isumaqatigiikkutta ila nunarput ataatsimoorfigisinnaassatsinnut aaqqissuussinnaalerutsigit. Maannakkut aggulussimavarput aamma inuiaat allat peqataatikkumallugit immitsinnut immaqa tunulliulluta. Kalaallisut ingerlassinnaalerutsigit, kalaallisut soqutigisavut ataatsimoorluta inuiattut soqutigisavut tunngavisinnerulinaalissagut. Kisianni soorunami ilaqartua. Tassa kalaallisut? Tassa suna tamaat kalaallisut ingerlatilersinnaasugaluarutsigu nunatsinni ingerlatsinni tamaat. Imaanngitsoq nutserisaqattaarluta imaluunniit ingerlatat ilaa qallunaatuinnangajak ingerlasut. Aningaasarsiorneq, ilinniartitaaneq, atuartitaaneq, kultureqarneq, suna tamaat kalaallisut aaqqissuussinnaalertut taakku inuiattut kalaallisut katersuuffissaqarnerulissaagut. Isumaqarpunga taanna oqaatigineqartoq, oqallinnermi peqataasut malugisartakkakka soorlu nittartakkani assigiinngitsunik oqallinnerit, imaluunniit aviisip nittartagartaani, imaluunniit Facebookimi assigisaanilu oqallinnerit ilaqartarput inuit ataasiakkaat immaqa amerlavallaanngitsut sakkortuuliornermik ileqqullit. Aap, taakkumi sakkortuuliornermik ileqqullit soorlu oqallinnermi iluarsissappata qanoq iliortariaqarpoq. Kisianni tassami. Naluara tamarmik iluarsinnaanersut ilaqartuaannassaaq qularnanngitsumik taamatut pissusilinnik. Kisianni aamma isumaqarpunga mianersortariaqartoq oqassalluta tassa oqallinneq tamarmik taamaappoq. Ilarparparparpassuit. Soorlu maannakkut oqallinneq aatsaannguaq qimatta eqqaasara Ilulissani pisoq. Taanna torersumik tunngavilersuakkami ingerlavoq. Aamma maluginiartarpara. Qanormi iliorassi torersumik ingerlava? Tassa paasimasallit oqalugiartikkatsigit. Oqalugiarput perorsaanermut paasimasallit, atuartaanermut paasimasallit, kulturimut paasimasallit, aningaasarsiornermut paasimasallit, suliffeqarfinni siulersuinermut paasimasaqassuseq. Paaseqatigiinnermut qaninnerusumik pilersitsisarpoq. Oqaluuserisat paasisimagaanni taava marlunnik milluinnissaq pisariaqanngilaq. Aap. Lars Emil Johansen, qujanaq periarfissaqaravit. Qujanarlu.